Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diretso man kita, programa ng Tingog kan Banwaan, Webes. St. Jude tabi, pasalamat lamang tabi kay St. Jude sa mga devotos. And sa paghampang niya to kay ning kaldawon, mahal na amang Diyos dapat anperming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Sagkod man kitang alas 10 ngunyan na mag-iriba-iba lamang pag Webes. Magiging katabang tadyan sa luwas ang News Team Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen, Manibela, Henry Mata. Sa Master Control sa kuyang kumpadre si Pading Nalbaldo, kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning dyan sa Indo sa Barangay Dapdap. Mga yaon dyan sa newsroom. Siyempre, diretsoan pagwagayway, News Director Mardela. And then si Ma'am Sia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios. Iyan ang nagkakadarangog nindong Bareta, newscast, news break, major newscast, sinda nagigiribok kayan, and iyan nagkakabara sa nindo. Sa social media portal kan DCGB, DCGB News Online, sinda po ang minasurumada kayan kasabay si Jimos Barrios. May broadcast man kita sa internet, worldwide, netwide, mantang nadadangog kita sa radyo, nahiling kita worldwide, netwide, internet, DCGB News Online. Ang kapartner tadyan, Jerome Nico Martinez. Maray na aga tabi, ako po si Pio Fernandez. Maray na aga dyan kay Sir Benji Hile, tabi, maray na aga sa familia. 8683 yaon sinda, good morning tabe. Si 8683, good morning. Bueno, diretso na tabi, kita kan sa tuyang pag-uro-ire istorya, maray na agad yan kay Kagawad Bong Logroño. Yan, may pinag-introducer na panibagong pintura si Kagawad Bong. Yung 3 trees. Aba? 3 trees. Environmental friendly pati na kunyan na pintura. 3 trees. Bago ining kumpanya. Bagong pintura. Sir Nelson Garcia, Daddy Nelson Garcia, maray na aga tabi sa imo. Kumusta lamang dyan sa familia? Daddy Nelson Garcia, tabi. And inimam po si 8683 dyan sa Sagpon, si Cha Leti and Louis Vibar, maray na aga. Cha Leti and Louis Vibar, and siyempre dyan kay Daddy Nelson Garcia and si Kagawad Bong Logroño dyan sa 3 trees paints yan. Kagawad Bong, maray na aga tabi. Good morning dyan sa mga taga Orosite. Nag-push through gayod so kalingan ni Loria, tama ba? Yung kalingan ni Congressman Kaloy Andes Loria kan Segundo Distrito digdi sa Albay. Yaon dyan ngunyan, maski puro pa tabi using his personal funds, nagatipon-tipon, naghinguha kan mabaro-baro
diretso su Kalinga, they are begging for understanding na dai nakabungkaras tulos ta iyon na nga niya nagdisponer man sa diring sentabo, sa diring kwarta, makatabang lamang nagkapirang nasa patos na may bagas siguro buda kung nagkakapirang so kaya sa naman na kunyan groceries, goodies, pagkatapos ngunyan naaga yata yung medical mission. Yan. Supposedly, ining nag-adang-adang pa yan na Agosto 16 yata yun kundi hinihunguha man ni Congressman Caloy Andesloria kan 2nd District na maatab-atab ta su pagbaha-baga, gulpi man su mga nangaraipo kaidto ngunyan, naginguha maning todo using his personal funds. Ayan, naibultakuan po, nagbungkaras na girara yung Kalinga ni Loria, yung social service arm kan 2nd Congressional District kan Albay. Yan po. Kaya, so mga yaon po diyan tabi, pagpasensyahan nindo kung bako man kasing dakula, na sabi na nga ni ibaga, ang pagtabang na iyan hali man sa pagsakripisyo kan kongresista, siguro maikukumpira man sa iba na medyo sadit o maluya sa naman, pero iyan po ang kakayahan kan kongresista man kan 2nd District tabi, tudok sabot man na pagtabang, and depende na yan kung sisay sa natabi so abuton, depende sa pag-assess kan ining su mga beneficiaries dyan tabi sa barangay Orosite. Ngunyan 31. Yan pa parang maghapon yan. Ngunyan na pagkaaga yata so medical mission, then pagkahapon yun na yan so pagdistribu man kan so abot kaya man tabi, yan. Yan po ang kaning grupo ni Congressman Caloy Andesloria, yung Kalinga ni Loria. Yan, tabi. And duro-diretso na yan as the need arises and depende po sa pag-assessment kan social service arm ni Congressman Caloy Andesloria. Ayan na, Kalinga ni Loria. In fact, bago pa magpuunso sa iyang official na turno de opisina bilang representante, nagpasugo na yan si Congressman Caloy, nag-assess ka itong sa mga health centers sa barangay, and then pinagkuay yung empirical datas and kung ano ang pwedeng maitabang, pinagpipararan man tabi, makasupply man lamang nin mga basic na bulong, buda basic na medical equipments, arukan so maski na lamang ngaya thermometer o blood pressure monitor, at least for starters po, dyan sa digdi po sa 2nd District kan Albay, yan. So yan po tabi basta iyon kasuha po nakahurong ko man yung coordinator, lawas nga ito, kaya I am na assuming na lawas yan, taon-taon nga ni pasiran taman daw kung kumusta ang okasyon, so yan po so makakaya sa naman tabi kan kongresista using his personal funds, ayan ididistribu man na tabang man lamang. It's never too late, so pagbaha-baga, pagparauran na makusog, diyan sa Orosite, aram po tabi nindo ang pagkunyan, ang pagtabang baga, day ka mo maghinanakit kung si iba day naduduman, kung si iba day na tatawan, day natatapod, ang pagtabang baga, depende yan po sa diskresyon, kan matabang. At irespeto niya to yan asin sa buto ning tudok sa buot. Bako sa tito yung ngayang ipalain niya si uni, ipalain si uto. Kundi, pag ang pagtabang tabi, tauan taning respeto kun sisay an nagugustuhan na tauanin tabang kan nagdudunar. We can never take it away from anyone else, grupo man o individual. We can never take it away from him, it is very personal in nature ang pagpili niya kung sisay sa natalagaman ang dapat na tabangan.
susug sa iya man na pag-a-assess. It's very personal tabi kaya day magkulog ning buota ang pagtabang baga tabi day maning pagtabang na subilog na problema ba kan tatabangan mariresolveran day po ang pagtabang para makakunyan lamang makasurusugpon makagaan-gaan lamang but it does not necessarily mean na masusolve na subilog na problema mo maayudahan ka lamang sa natabi yan po ang konsepto kayan so mga day tabi abuton at kung kulang man ang personal resources po kang kongresista, iyan sana po man ang inabot man. Kan pagtabang ni Congressman Kaloy Andes Loria. Diyan po yan sa oversight ngun yan na aldaw an aramta kung day nagliwat ang schedule ngun yan po an. And itong medical mission pagkaga and then pagkahapon iyan na po sa pagdistribu man kan kunyan kan mga diit man na baro-baro kan kongresista po tabi Okay. Sige, maray na aga kay Migong King Reginaldo diyan po sa Bangkeruhan. Yan, watching from Bangkeruhan. Kasuhapon pinasubaybayan niya to kay Joshua. Pagtiripon diyan sa Sanggunian Bayan Candaraga. Committee of the Whole. Pag Committee of the Whole, statement po yan. Gabos na representantes, yaon dyan. Gabos na konsihal. Halimbawa, nagpaapon ng Committee of the Whole ang bayan, lalawigan, or lungsod. Iguaning very serious concern na dapat to karon. Yan baga mga representantes, yan kan tao. Ang mga membros kan Sanggunian Bayan, lungsod, lalawigan. Mga representantes yan. Pag nag-committee of the whole yan, day mo dapat yan pagbasang-basangon. It is the highest authority na dapat irespetar, tabusis kan tao ang yaon dyan na dapat madangog. As in, boses kan tao ang nagtatrabaho pag nagkakaigwa ng committee of the whole. Gustong sabihin, so bilog na komunidad an igwaning concern. Bilog na komunidad an naghihinguha na marisolberan an sarong problema o maaktibaran an sarong problema. Ano po yung problema dyan sa daraga? Ini pong haluyo ng problema sa tubig. Ang termino nga ni ginamit ni BC Alcalde Love Ruiz, water crisis. Sa pagpaapon na ito kan Committee of the Whole. May mga kapitanes and iba pang mga inimbitaran tanganing kumbaga at least for starters na presente man na set up kan administrasyon kan lokal na gobyerno kan Daraga through the leadership of Alcalde Vic Perete and ining susangguni ang pangbayan makapag-formulate na nin iba pang mga options on how to address ining problema sa tubig. Kaya lang tabi sad to say, kasuhapon, pareho kang demeanor na ipigpapahiling kan prime water kaitong sunakaaging mga taon na dailamang tabi pinag-ondra ang paapod kan Sanggunian Bayan tanganing aramon kung ano an sa indang gigibuhon na solusyon and kung paano asigurasyon lamang sa publiko na ma-resolveran na soonest possible time in a klase as in sistema ng supply nin tubig sa Daraga wara lamang tabi ni nag-aparecer despite kan pag-imbitar kan Sanggunian Bayan sa management kan prime water. Parehong demeanor. Day lamang pinag-ondra. Day lamang pinagre-respetar ang supreme voice kan mga Daragenyos. Apod niya tong supreme voice because iyan baga mga ilihidos ta, representante, boses iyan kan bilog na Daraga na yaon yan sa konseho. Committee of the Whole pati. Dai lamang ni Uy ni ay baga. To on record. Pinag-report ni Joshua on record yan sa Sanggunian Bayan. Dai nag-aparecer for reasons
nga dahil lamang daning ipinaabot. Ha? Arog kayang po tabi katagas ang prime water despite the fact na presidente na mismo ang nagsona, inunambitan na po ang arog ka na sistema nin serbisyo nin tubig. Pigpapaimbestigara na baga ining Kampalasyo Malacañang through Local Water Utilities Administration. Pero it seems na dain natatanyog tabi. Kabagay, dahil nga natatanyog Kampalasyo Malacañang, yan pa daw na sanggunian bayan Candaraga. Bako man sa Poglumenos, ade. Pero it is an insult na tabi. Insulto na yan sa authority. Asin, sa ining supreme voice kan sanggunian bayan, asin kan tawo. Ngunyan tabi, papaano naan? Crisis na yan sa tubig and water is life. Pinagsona na kamo kang presidente. Ngunyan, papaano nakaan? Although, tabi, si Alcalde Vic Perete, igwa ka ining pinagigibo. Sabi ni Mayor Vic kan makahurun tama sa programa, dahil sa na ngayon na kita magpara bantulin kung may pinag-aadalan nga kami ka na mga opsyones. In fact, may legal option na ngayakaan na pinag-formulate kami and igwaning mga pinagkukonsidera na tibaad ngaya may possible concessionaire pa na akomodaron ang lokal na gobyerno Candaraga. Taang kontrata kayan kang prime water dyan, 25 taon. So prime water, iyon masupply ng tubig sa Daraga Water District na iyo man ang papabuluson kan Daraga Water District sa mga gripo kan mga konsumidores ng tubig. Pero tabi ang nangyayari? Wara. Arog kayan tabi sinda katatag na prime water. Not even yung Palasyo Malacañang, di president, tabi. Ang paghuna tangani, maatindir na pinagsona na ba kang presidente, ang paghuna maaksid lamang sinda sa call kan sangguni ang bayan Candaraga. Pero anong nangyari? Wara. Ni anino, ni patugon. Dahil lamang dumantabi nangyari. O ngunyan, ang samuya pong pag-iriba dyan, we are not closing the doors dyan sa prime water, ha? We are not closing the doors. Anytime po na makaabot ining impormasyon na natukar ang istoryang ini, magpasiring ka mo, mag-upload o mag-react bukas. We are not closing. In fact, si Joshua, magpapasiring pa dyan sa indong opisina. Matuktok, mahagad lamang nin abiso na tataday ka mo nag-atindir. And anong magigibo nindo, masisimbag nindo, tauyan na po. Committee of the Whole na, nagpapaapod ning concern na iyan dyan, kan serbisyo nindo nin tubig dyan sa Daraga. Abi ha? Uy, dyan sa prime water. Kunting kwan man tabi man. Respeto na. Dyan sa Konseho Candaraga. Pag sinabi tang konseho, mga representantes ang yaon dyan, garo mo naman sa na isnab, subilog na komunidad. Sabi, the same ang nangyari. This calls for hilingon ta ngapit na mga aldaw soonest kung anoan mas drastic measure gayud na pwedeng gibuhon kan administrasyon man kan Daraga manungod sa problemang yan dyan. Bueno, igwa na kitang mga bulos kan istorya. DZGB On the Spot Report. Engaging. Okay ang linya ni Pading Jomar. Jomar Bien On the Spot Report. Pading Jomar, what's happening tabi dyan and good morning. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga rantabay. No comment
ang Chief of Police Cantabaco, si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., sa minaluwas pa sa ng desisyon kan Court of Appeals, Padingpio, Mhm. na nagsasabi na siya, kairiba si Chief PNP Torre, igwanin na dakulang panimbagan sa pagkawara kan aktivista digdi sa siyudad kan Tabaco kang Agosto 28, 2024 Mhm. na si Felix Salaverria Jr. Yan. Sa pagkikipag-ulay ngayon niyang kan DCGB News kay Cirillo, sa iyang sinabi na dahil siya pwede magkomentar kaan, lalo pat nasa legal na laban na ini. Mhm. As in, halato na sana daw ang mga legal na action man kan sa indang grupo. Magigirumduman pa rin Pio na nagpaluwas nin order dated July 21 ang Court of Appeals na nagsasabi na ini si Police Lieutenant Colonel Cirillo, Chief of Police Cantabaco, kasabay pa rin Pio si General Nick Torre. Takan panahon na ito, siya ang pamayokan CIDG. Yes. Si Police Brigade General Andre Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol. That time. That time, si Colonel Julio Sanyo Nuevo, PD. Provincial Director. Sa Codgunyan. Oo. Saka si Colonel I.B. Castillo, ang Chief kan CIDG digdi sa Kabicolan. Oo. Iyuan, sabi kang Court of Appeals, accountable sinda kan Oh. pagkawara ni Felix Salaverria Jr. Oo. sa rason na daisinda nag-exert effort so tamang esfuerzo para imbestigaran ang pagkawara kay ni. Ang sabi ni kan Court of Appeals, sabi kan Court of Appeals pa sa decision, ano ito, the officers that are responsible and accountable for the disappearance of Bicol activist Felix Salaverria Jr. Yan. Ang sabi pa digdi na ini sa rason na dapat kuta na kan mangyari itong nagreklamo na sa pamilya kay ni Salaverria, dapat na ginibo kay ining mga opisyales na ini, although command responsibility na bagay ni Paring Pio, itong mga magkakaniko talagang action para masiguro na matawanin proteksyon itong pamilya, saka masiguro na maimbestigahan ni Maray para maarama kung sisay talagang responsable sa pagkawara kay Tony Salaverria Jr. Mm-mm. Alagad dai nahiling kan Court of Appeals na ginibo kan mga autoridad ang arog kay ning lakdang. Pero baga sa pagiling kan Court of Appeals, pigbali wala sana. Kulang. Pasimple sana kulang, nakulangan sa Court of Appeals sa hiro-hiro ka na mga autoridad kung kaya nagdesisyon sinda na responsable man pala ang mga officials na ini sa pangyayaring ito dahil sa kapabayaan. Okay, kumo arog kan findings kan Court of Appeals igwang punitive measure na pinag-imponer so Korte de Apelasyon? Ipa pa din Pio, taan nangyari kaya ni babalikan ta mangyari August 28, nawara ining si Salaverria, nakakuha kinin footage sa barangay Cobo, Cantabaco na dinukod ininin mga armadong kalalakihan, ikinag sa puting van in broad daylight, udtong-udto. And nangyari yan 1 week after na amigo niya man na aktivista man nawara man duman sa barangay San Lorenzo kan Tabaco City. Kung di ako nasa James Sasmina sa atang pangarang kay ito pa rin Pio. Mhm. So,
pag Nobyembre nagdulok sa Supreme Court, so pamilya kainin ni Salaverria, tangani na ireklamo ng mga pangyayari na di ngaya kami, di lamang ngaya, di kami natawan ng justisya dahil anta halos di ngaya naghiro sa mga otoridad. Iyo ito sa reklamo kan pamilya Salaverria sa Supreme Court. Then, sa Supreme Court man, nag-issue kay duwang kasuguan pabor sa pamilya ni Salaverria as in pig-remanded sa kaso pasiring sa Supreme Court sa Court of Appeals. Yes. Ngunya nagluwas naman kidesisyon ng Court of Appeals na sa paggiling me totoo mananggad ngayon na nagpabaya ang mga autoridad na hindi as in may panimbagan sinda. Mhm. So mangyayari kay ni Paring Pio kundi ako nasasala nasa pamilya naman ni Salaverria ang next move para idirekta na duman mag-file na ning reklamo giraray kontra duman sa mga opisyalis na pig-site na kang Court of Appeals na nagkaiguanin kapabayaan. Nako, matindi yan. Bako pati basta-basta so si PNP na nangaranan diyan ta siya ka ito ang chief kan CIDG, si PD presenting niya na PD Anyo Nuevo and suda dating Chief PNP man kan Bicol ngunyan PNPA Chief si Opo. General Dizon plus ining so existido niya na hepe kan pulis sa Tabaco. Roger, si Oh. Cerillo. Si And Sir so Cirillo. si IDG Chief Can Bicol na si Cornel Castillo. Si Coronel Castillo, si Ivy, si Ma'am Ivy. Apo. Ubay, sus. Depende, dining kwan, diyan sa dispositive portion kan findings kan Korte de Apelasyon, igwaning rekomendasyon dyan na pwedeng sa ngatanin kaso, administratibo, or criminal na asunto ang mga nangaranan na personas, over? Dai ko pa din piyo na ba sa mismo so decision in toto. Oho. Pero accordingly, ito lang so pinaluwas na na desisyon Mhm. na nahiling ninda na igwanin na kapabayaan talaga itong apat Mhm. dahilan sa daytulos pag-aksyon Mhm. iba pa maging kan mag-aksyon man garo baga compliance na sana Iyo. ang paggiling. Oo. So Natatakot. dahil Natadaw ta Court of Appeals data duman sa Court of Appeals ipinagdirihirkan Korte Suprema bako ngaya sa ombudsman or what inda de ako ning masyadong ideya natata sa Court of Appeals duman ipinagrender kwente kan Korte Suprema so paghagad nin tabang kan mga kan pamilya. Oo, dahil man yan. kitang ideya kaya Mhm. Paring Pio, Mhm. so pamilya ba nagdirekta sa Supreme Court? Yan, kaya sa Supreme Court man, dinirihiran man, so Korte de Apelasyon, o gibuhan ni ning paagi. Ngunyan, so investigasyon kang Korte de Apelasyon, iyan, malamya, kulang Oo. suhiro, kan Iyo, nagkaroon ng iyo. kita ng mga opisyales. Oo. Oo, sige. Iyon lang itong garo nagluluwas na garo ang rekomendasyon pa ni Pio, dahil ko sigurado, pero it turned out na garo kumbaga doon, imbestigaran nito kay Marayan, garo araw lakan. Iyo, sige. Kasi nagluluwas na duman sa statement kang abogado ni Salaverria, ang naglalaom na lang daw siya na so respondents ining nga ni sa Torres saka sa Cirillo, hopefully ngaya mag-comply sinda fully Oh. para magbutwa na baka lamang ngaya magbutwa pa so sa kuyang kliyente na si Salaverria. Makua pa lamang. Makuha pa lamang ngaya. Kunyan, so dinukot na ito na militanting leader ito Parang grupo kan mga obreros. Si Roger Salaverria. Ronda. Oo. Ngunyan. Dai man, basta, ang naglalaom lang gayud so abogado kan familia na matapos na ipaluwas yan kan Korte de Apelasyon, tibad lamang maghiro na, mag-exert pa ning extra effort
na malocate, kung malulocate pa, kung buhay pa, itong so dinukot na ito. Oo, tama, Oo, Padigpio. yan. Sabi nga ni kay ni Attorney Te ata yon, baka lamang kulang development na ini na makuha pa sa kuyang kliyente. Mhm. And dahilan ta kung padagos daan na ipagtatago kay ining mga autoridad o mag-iiwas hindi mismo sa paghanap kang katotohanan, ay di ba ko na ngayon talagang magayon ang dalagan Mhm. kan sa tuyang hustisya digdi. Yan. So, yun yan. And salado nga ni kay ni Cirillo, no comment na lang daw siya kayan. Mhm. Nasa legal na ang hururong kayan. Okay, sige. Yan pa din, makadagdag na impormasyon. Jomar Bien, DCTV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Iyan kaya paano tabi, duman baga sa backgrounder nang ipinagpaabot ni Pading Jomar. So dinukot yan na leader militante dyan sa 1st District. Sagkuno niyan day pa nakukuha. Naghagad nin tabang sa Korte Suprema sa Familia. Report. Then sa Korte Suprema, ipinagbalik iyan sa Korte de Apelasyon. So Korte de Apelasyon na nag-imbestigar duman sa hiro-hiro kan mga nagkangaranan na opisyales including General Torre, Chief PNP, si PD Anyunevo, and then RD Dizon, ngunyan PNPA Chief na budasu Chief ngunyan kan CIDG Albay, pati na ining si Chief Cirillo kan tabako PNP na kulang so hiro-hiro nindo. Gwa ka mo ning dapat na dagdagan pa na ispersos. Jomar Bien. Salamat tabi, kumpadreng Jomar. Diyan sa report. Anong advice nindo dyan, Casey? May hanap buhay mo na kita o ilagta na si Joshua. Diyan sa kwan. Sige, ipasok natin si Joshua Bino. Joshua Bino on the spot report. Joshua, good morning. What's happening? Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Kasing tagas, kasing lipot kan yelo, and pakisitong kan prime water sa mga nag-iimbitar at nagdudulok senda para mahagadan lamang sindan in pahayag. Nako. Naginuwa, Sir Pio, ang DCGB News mo niya na pagkaaga. Yan. Kasi nagbisita pasiring sa opisina ka na Prime Water Daraga. Mhm. Kundi kundok na naman sabi kita, Sir Pio, sa gwardiya. Gari, replay ang nangyari. Sabi ka mga tambay, bisim palaliho. Anong nangyari pagpasiring naman kang news team? Ang sabi kan guard, dahil man nga, sir, sa mga busing, digday, kunyan, ang tugon niya sa kuya, pag may nag-abot ngayang media, kuwaon sa contact number, Mhm. contact details, iwalat, and sinda na databi, Sir Pio, ang bahala na mag-contact. Nag-complete ka duman sa requisitos. Bilang pag-respetar, nag-complete kita sa requisitos, Yes. nagwalat ng pangaran ka ng estasyon, as in contact details. Yan. Parte kan balancing, pag-presentar ka na istorya ko, nagiging one-sided Sir Pio. Ito naman talaga kita nakakakuha sa inda. Day man perming ang sitwasyon sarado sinda. Day ka nakukuan lado ninda. Iwan so nangyari man ka nakalisan ng mga taon. Diyan sa naman sa kudi ka sa gwardiya. Oo. Kundi, lamang, sa pinawalan sa number. Iyon na nga, niyan tahilingon mo. Ang nagbuboses na is the entire municipality of Daraga. And bako sa nga yan, itaas na pan level, ang nagbuboses na bilog ng Pilipinas sa paaginig Presidente Marcos. Kaya nga ni... Dahil pa sila naghiro ka. Dahil na, susabi. Abi baga ni Presidente, mahiya naman kayo. Ay, aram mo, kung may madadangog baga ko taan ng boses man lamang na mahagad lamang ni, okay, mapasabot lamang or dahil taman pig-obligar maghagad ning dispensa, minalumoy man baga ang buot niya to bagat Joshua. Andi,
Tama yan sabi Oo. siya. At least may madangog lang na boses ko na paliwanag alay sa inda. May madangog lamang na nai-ease up o kaya natutone down ang dagit, ang disuspirasyon, minababaan level ta. Pag may madangog lamang, nagpapasabot, uni po, kasabay na kung kaya nindang ako na maghagading dispensa, magdispensa sinda. Sabi nga ni baga may kasabihan ang mga matidad na sa maray na hururon, nahuhurusan Calzones. kalson. Ang kalson. Gustong sabihin, pag maray man ang kunyaong kalamang mahampang ka with all humility and pag ako mo kan sa imo man na pagkukulang, mapapatawad ka man, imasasabutan. Tama yan sabi. Pero ining sistema nindang inaarog kaan, lalong an mga taga-daraga nagkakalayo na an sa indang emosyon kontra dyan sa kwan sa hiro-hiro ng prime water. Oo, dahil magkinardangog na paliwanag lamang. Despite Pupunan kan na ang lamang. nagboses na gobyerno na si Presidente Marcos na mismo baga. Oo. Uy, naku, di iyo so nangyari. Wala. Di same pala riho. Pero pag abot mo naman alas 9 na. Alas 9 na, Sir Pio. Yan. Alas 9 na. Office hours na mga kampribado. Alas 9 na nga negaro. Yan. So, kuha na. Well within the operating hours na ninda. Office Yung pato hours. na sa office hours. Nako. Iyan, Sir Pio. nako. So, resulta ka na paghiuwan niya to, Mhm. na madangog giraray kundi sa nagkapirang bisis tang pagduman, sa nagkapirang bisis man kitang wara man kinaabutan. Dahil nga ni pig uundra ang sanggunian bayan. Sus, Mariosep man na. Ay, nako naman oo. Sige. Ayun sabi Sir Pio, na nagtag niya tong istorya, Ali Salawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. So, yan tabi sa prime water. Nag-comply po man ang DCGB. Duman sa indong requisitos, iwinalat sa contact details, pangaran ni Joshua. At kaya anytime, simbag kamo tabi, sa tuyang punto digdiis, mag-aparisir man lamang kamudyang kunta na sa sanggunian bayan. Tamaski puro paano, pag may nag-aparisir, nahali sa Indo, mapasabot with all humility, mapakumbabang sistema tabi, masasabutan man kamo kan tawo. Tabi, ba kung araw ka na nagpapahiling kamo kan sa indong katagasan, despite the fact na su presidente na nga ni baga, pinagsona na kamo. Nako naman o. Uy, good morning palang tabi dyan sa mga taga Tercer Distrito kan Albay. Duman sa 3rd District, may mga nagharapot man po. Igwa ning kwan, igwa pinaghihinguhan ng niya ni Congressman Adrian Salceda na at least mapuna na and soonest marilisar so pag bugtak ning extension kan Bicol Regional Hospital and Medical Center dyan sa 3rd District na pwedeng ibugtak sa Pulangi. At ang sabi ni Congressman Adrian Salceda, ang saro sa mga dapat na atindiran na pangangaipo kan sosyudad, cross-section kan society dyan sa 3rd District is yung pangataman sa salud. Ibaba sa tao sa komunidad ang serbisyos, ma-feel ang gobyerno at sa paagikan serbisyos ninda, one of which ining so medical services. Bicol Regional Hospital and Medical Center. In a sense, so mga yaon dyan na may emerhensiyas, may pangaipo sa indang papakaray kan salud, may mga kahilangan, at this day na magpaparabiyahe pang harayo, pasiring digdi sa kunyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan bagang dating BRTTH. This is a very, very laudable move. Pigihinguhan ng agad, pigupo na ng mahinguhan ni Congressman Salceda na at least mabugtakan dyan po sa kwan sa 3rd District kan extension kan BRHMC, dating BRTTH. And pinagsusuldot na so kaidto pa na pinagpasar na lay na ining mga health centers dyan sa 3rd District UWAS and nagkakapirang mga lugar, i-classify na, pinag-classify na nga yan na sa halangkaw na level. Yan po ang tanganing su servisyos, su funding, buda su servisyos, mas maghiwas.
that is in regards diyan sa health concern na pinagmamaniugutan ngo niya ni Congressman Adrian Salceda. Pigpupursigi niya ayan tabi. With all his efforts and influence bilang kongresista kan 3rd District. Ining BRHMC, magayon kung mabugtakan po yan dyan because ang concern kan mga salud, kan mga tao dyan, mas lalong mabibeef up tabi ang pagtauning serbisyo. Plus itong pigre-rekindle niya what happened na duman sa naipasar ka na kaaging mga tao na lay na mina-classificar kan mga health centers na dyan to a higher level nin sistema nin pag-classify ining sa inda paggibo ning serbisyos tabi. So iyan po saro sa mga bubusol ni Congressman Adrian Salceda kan 3rd District of Albay. Plus narumduman nindo itong ipinaluwas ka na kalis ng mga semana na mabugtak dyanin mga windmills ta iyan na Pantaw Port iko-connectar iyan tabi pasiring digdiman sa International Airport kan Daraga. Igwa na dyan in fact ni nagpupuuning trabaho. Then very promising iyan yung Department of Energy igwa na po kayanin pag-adal and ipupush up na ni kunya ni Congressman Adrian Salceda na mahidali na itong sa pagbugtak ng mga windmills using alternative energy, source of energy, makatabang lamang sa pagprodusir nin kuryente, lalong-lalo na dyan sa 3rd District, sa West Coast, and so aabuton kan matitipon na kuryente using yung wind power. Ibubugtak yan dyan sa kalabaan kan yan gigibuho na yan highway connecting yung Bicol International Airport pasiring duman sa Pantaw Port na ang Pantaw Port baga iyan ang saro sa mga gateway kan travel, land and sea travel na makonektar kan Bicol and South Luzon sa Visayas and Mindanao area. Strategically located po yan. So ang sistema kan mga ekonomistas tabi, you should connect igwa dapat nin accessibility ining mga modo de transportasyon ngaya istasyon nin train, pantalan, aeropuerto dapat igwaning connectivity. Igwaning maray na infrastructure connectivity tanganing ang flow kan transaksyon sa paagi kan pagtransportar nin tao, goods and services efficiente. Now, iyan na West Coast area yan pinag-adalan na dyan ibubugtak yan na highway na. Igwa na nga nagpupuon dyan last 2 years ago. Mahiwas na tinampo dyan, 4 o 6 lanes yata yan bubugtakanin mga windmills. Kuha niya, nabako yan na, nagpupuo na po ang administrative work kayan. And anytime physical, physical works and mahihiling niya to dyan, iyon ang pigpapahidali man ni Congressman Adrian Salceda. Salado po kan ining sa salud, itong pag maniugot na mabugtakan ng extension dyan, yung BRHMC 3rd District, salado kan enerhiya, ining sa windmill, and kasabay na dyan yung trade, commerce, ekonomiya, infrastruktura, ining ma-open up na yan, makonektar na ining ining International Airport duman sa Pantaw Port tabi na. Gigibuhon nga niyan na economic zone Igwa na dyan ng pag-adal and aprobasyon ang Philippine Economic Zone Authority. Yan na Pantaw area na yan tabi. So that's it tabi. Nagkakaperang mga impormasyones na nakukuan niya to hali duman sa Kongreso na dapat man na maaraman tanganing matawan taman lamang nin paglaom mabuhay ang buot sa paagikan mga trabaho na dapat niya tong maisihan kan mga kongresistas dyan sa 3rd District Albay. Good morning sa Indo tabi. Oras Pilipinas, horo halawig ang sa tuyang hanap buhay and tibaad pagbunta tadit na minuto na lang mapilhealth na kita. Oras Pilipinas, alas 9:46. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Iyogon mo, pinasyaran man kita digdikan pag-iribata sa hanap buhay. Si Manay Celi Soto Sibilya. Pading Al, kung nadadaw ka, pading Jimmy, Chief Jimmy, magtitiripon ka mo mga original. Duman man sa DCRC. Si Manay Celi Soto Sibilya ito. So nagdigdi. Panahon, si defuntong SMG Ogaring, day na. Yan, magtiripon alamang ka mo sa Rose na Orbita. Magtitiripon na ka mo pading Al sa Agosto 10. Konta ko nindo si Manay Celi na Soto na Sibilya. Nagdigdi. Agpasyar man si Manay Celi kan DCRC. Uyugon moan. Pading Al, pading Jimmy, baka nagantabay ka mo. Magingwa ka mo magkahirilingan. Agosto 10 pati si Bayan nakalisi, nakahuro niya na ngunya nagpasiring digdita. Iyon na nga yan, nagbisita man, si Manay Celi na Soto Sibilya. Mga original na mga mainstream media. Digdi po sa Bicol, Legazpi, Albay. Dagdagan tan istorya hali dyan sa luwas, si Angel Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa kaya mga parantabay. Nakatutok ang ngunyan digdi sa Capitolio Provincial Canalbay sa pagbisita Sir Pio ni DILG Secretary John Vic Remulla kung sa Incasubago, mga alas 7 ng pagkaaga. Mabuti digdi sa Capitolio Provincial Canalbay. Itig kabating ni Sir Pio ni Governor Noel Rosal sa ibahan si Sir Eric Mendoza ang OIC na up to and then itong iba pang mga opisyal na provincial government kan Albay. Sa pagbisita and then pagrekisa sa Pio, dami mga naka-display po mga mga assets and then equipment kan manibaybang mga local disaster risk reduction management officers pati na itong mga ahensya kan gobyerno. Ang initial sa Pio na rin pinili sa mga equipages and assets kan labang CDRMO at yung mga ahensya kan gobyerno. Dahil sa pag-inspeksyon niya kasi bago sinabi kay ni Sir Pio na po niya para niya sa bulod at sa mga kabubuldan, katubigan at sa kadagaan, may kumpletong gamit na gobyerno provincial kan Albay. Sa ibahan Sir Pio sa mga pighapot ng sekretaryo kay Governor Rosal and then kay Sir Eric Mendoza, kung ano ngayaan na nangyayari sa probinsya kada bes na may kalamidad. Ang simbag ni Sir Dick, ang pigibuhi po ngayon digdi Secretary, ayuan na preemptive evacuation and then nagtuturuang-tuwang ang Provincial Social Welfare and Development Office and DSWD as in iba pang mga ahensya kan gobyerno tanganing makapagtao kan mga pangaipo ka na mga nag-evacuate when it comes to pagkaon. Sinabi ni Remulla na nahihiling niya ang kahandaan kan probinsya basado naman sa mga K5 na igwaan labang DRMM kung sa insagod sa bulgas ng katubigan may mga pigagamit na para sa search and rescue igwaan probinsya. Sa presente sa Pio, nagpapadagos itong for meeting na sekretaryo kaibahan ng gobyerno ng probinsya as nakatalaan man digdi Sir Pio na ipresentara ni Sir Roderick Mendoza ining Albay DRR best practices mantang si Sir Eugene Escobar nakatalaan man magpresentar kang Emergency Management Services and 911 program.
dumangga rin Sir Pio sa itong pagruro na ito, dahil man allowed ang pizza na magtangog. Pero after dapukan pagruro na iyan, maalat man na nagkapirang minutos ng sekretaryo para magsimbag nin mga kahaputan, pero wala nin trasto na mangyayari. Di, Ang katayo, anong ko niyan, so mga local chief executives, yaon man, makikihampang man kay Kwan, kay Secretary Rimulya, afuera kay Mayor Governor Noel, tayaon na siya dyan. Ngunyan. So iba pang mga local chief executive, mga alkaldes digdi sa Albay, and so nakaabot. Ako mo daron man? idigin Sir Pio sa Aximo Building, wara iligis mga alkalde. Mhm. Pero saro sa mga nakalinyadang papasyaran and sa mga kahampang kainin sa Secretary Remulla, ang mga alkalde, baka nasa separate venue man sila Sir Pio. And after the day, may schedule kaya Sir Pio, after kaini, maampang lang pilit na oras sa visa, saka naman babalik si venue Secretary Remulla. And then, patibago, sabi ni Governor Rosal, yung anito, mahampang talaga ini si Secretary Remulla sa mga alkalde sa mga lokal na gobyerno kan Albay. Kaya ipaabot man sa mga alkalde kung ano pa ang mga request sa personal ipapaabot dyan sa sekretaryo digdi po sa DIL. Ano talaga so katuyuhan niya digdi? Na-postpone ba ganun yan talagang pinursig na what is the very main important reason nagpasyar sa digdi sa Albay? Ang pagbisita po kay Sir Pio ni Secretary Remulla, iyo talaga ining mahiling ang mga ekipahes and assets kan man iba-ibang mga DRM kasi na mga ahensya kan gobyerno dahilan sa si Secretary John Vic Remulla po baga Sir Pio, iyo ang Vice Chairperson ng Disaster Preparedness Committee kang NDRRMC. Paguna ko isi siya kan sistema kan warning and information dissemination system digdi kung paano pagpaluwas ning abiso. Posible Sir Pio nakasabay iyan or baka ito-check po so bogsi. Nya, baka kung arogon sa pagsistema tadig din na ding mga bugchi-bugchi. Sige. Anyway, Sir Pio, nagpapadago sa po duman sa third floor kan Aximo Building itong sa Pagkaroon Manila. And then, pero taod, aramon na pa kung ano so naging resulta ka ito. And then, sa laduman niya, bilang sekretary kan DILG, after niya mahiling ini, kung ano man ang posible niyang itaon na tabang pa para mas ma-improve pa ining mga assets and equipment na pigagamit po rin sa probinsya kan Albay kada beses na may kalamidad. Paki-describe kan flow kan traffic dyan, tanganing maabisuhan taan motoristas. Go ahead. Sa ladukan traffic po, Sir Pio, na paramento sa sarado ining palibot ka na Peñaranda Park sa Old Albay District. Pati na ito Sir Pio, dito sa may side ang pangan ka na Albay Astrodome, inibagang F. Mackenzie Drive. Kay puhan mo Sir Pio yung magliko digdi sa mag-right, kung hali ka dyan sa may Partikan Washington, kay puhan mo mag-agi digdi sa likod ka na Optimo, and then mabulsot ka na kay ni Sir Pio, duman sa may so digdi sa palibot ka na mismong Peñaranda Park. Ako pa Sir Pio kan mga vehikulos at yung mga ahensya kan gobyerno. Pero ang kahalabahan sa Rizal Street, halizan sa may AMEC, kapag sa rinig din sa may sarong pribadong iskulahan sa Old Albay District. Bukas man po sa Pio, two-way trafficking. Dati ko baga, one-way lang ini. Hali dyan sa Albay, pasirin dyan sa may Divine, bukas iyan. Apo, two-way traffic po ini Sir Pio. Dahil lang sida makalaog digdi sa may Capitol, kung hali ka dyan sa Legazpi, digdi sa Legazpi, dahil ka makabirik patuod dyan sa may Capitol. Apo. Duman ka na ubagi sa may Big, so kaya duman sa may Kin Coffee Shop baga, sa may Vinsons, pwede ka duman. Apo. Okay. Bagi duman sa ampangan kan mansion mo. Yan, duman sa sakuyang 42 na eskalon. Na may sensor. Yan, salapasan na yan, 42 na eskalon na yan, ha? Oo. And then sabi ni Sir Pio, before 11:30 or lunch, bubuksan man ni Giraray dahil magpupull out na maligid ang mga ekipahes kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno as in local disaster risk reduction management office. Pirang oras madurar ang sekretaryo digdi? Nasa ito rin na rin niya Sir Pio, sagod lang siyang 10:30 digdi o mag-aalas 11. Sa medyo late naman nakapag-start dahil late man so pag-abot niya digdi Sir Pio. Nag-abot digdi mga past 9 na po. Di mga pagkapangod to, fly out na yan. Posible Sir Pio. Okay, po. sige.
So yan po Sir Pio, ang mga pagtutukan tapang mga informasyon, mga pangyayari dito sa luwas, in Rome Staza, David Tribune. Salamat Angel and salamat man kan sa ido pagantabay, mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwa.